Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. O Chryste, Zbawco ludzkości, czuwaj nad swymi sługami, wzruszony orędownictwem błogosławionej dziewicy. Niebieskich duchów zastępy, swoją potęgą oddalcie wszelkie zło, które było, jest i nadejdzie w przyszłości. Prorocy Sprawiedliwego, apostołowie Chrystusa, niech wasze modły to sprawią, byśmy zyskali zbawienie. O męczennicy chwalebni, Boga promienni wyznawcy, pomóżcie dojść nam do nieba waszym skutecznym błaganiem. A wy, nietknięte dziewice, mnisi żyjący dla Pana i wszyscy święci, uproście dla nas Królestwo Chrystusa. Zechciejcie z nami połączyć głosy, by pieśnią wdzięczności wysławiać teraz i zawsze Ojca i Syna i Ducha. Amen. Ujrzałem wielki tłum, którego nie mógł nikt policzyć, ze wszystkich narodów stojący przed tronem. Rzekł Pan do Pana mego: siądź po mojej prawicy, aż uczynię twych wrogów pod nóżkiem stóp twoich. Pan rozciągnie moc twego berła ze Syjonu, panuj wśród swoich nieprzyjaciół. Przy tobie panowanie w dniu twego triumfu, w blasku świętości. Z łona jutrzenki zrodziłem cię jak rosę. Pan przysiągł i tego nie odwoła. Tyś jest kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. Pan jest po twojej prawicy, zetrze królów w dzień swego gniewu. On po drodze pić będzie z potoku, dlatego głowę podniesie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ujrzałem wielki tłum, którego nie mógł nikt policzyć, ze wszystkich narodów stojący przed tronem. Bóg doświadczył świętych i znalazł ich godnymi siebie. Będzie królował na wieki. Ufność miałem nawet wtedy, gdy mówiłem: jestem w wielkim ucisku i zalękniony wołałem: każdy człowiek jest kłamcą. Czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył? Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pana. Wypełnię me śluby dla Pana przed całym Jego ludem. Cenna jest w oczach Pana śmierć Jego wyznawców. O Panie, jestem Twoim sługą, Twym sługą, synem Twojej służebnicy. Tyś rozerwał moje kajdany, Tobie złożę ofiarę pochwalną i wezwę imienia Pana. Wypełnię me śluby dla Pana przed całym Jego ludem, w dziedzińcach Pańskiego domu, pośrodku Ciebie, Jeruzalem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg doświadczył świętych i znalazł ich godnymi siebie. Będzie królował na wieki. Odkupiłeś nas, Panie, krwią swoją, z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu, i uczyniłeś nas królestwem dla naszego Boga. Godzien jesteś, Panie i nasz Boże, otrzymać cześć, moc i chwałę,
bo Ty stworzyłeś wszystko, a dzięki Twej woli istniało i zostało stworzone. Godzien jesteś wziąć księgę i otworzyć jej pieczęcie, bo zostałeś zabity i nabyłeś Bogu krwią swoją ludzi z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu. I uczyniłeś ich królestwem i kapłanami dla naszego Boga i będą panować na ziemi. Godzien jest baranek zabity wziąć potęgę, moc, mądrość i bogactwo, cześć, chwałę i błogosławieństwo. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Odkupiłeś nas, Panie, krwią swoją, z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu, i uczyniłeś nas królestwem dla naszego Boga. My jesteśmy świątynią Boga żywego, według tego, co mówi Bóg. Zamieszkam z nimi i będę chodził wśród nich, i będę ich Bogiem, a oni będą moim ludem. Mając przeto takie obietnice, najmilsi, oczyśćmy się z wszelkich brudów ciała i ducha, dopełniając uświęcenia naszego w bojaźni Bożej. Święci i sprawiedliwi, radujcie się w Panu. Święci i sprawiedliwi, radujcie się w Panu. Bóg nas wybrał na swoje dziedzictwo. Radujcie się w Panu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Święci i sprawiedliwi, radujcie się w Panu. O, jak wspaniałe jest królestwo, w którym wszyscy święci radują się z Chrystusem, odziani w białe szaty, towarzyszą barankowi dokądkolwiek idzie. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O, jak wspaniałe jest królestwo, w którym wszyscy święci radują się z Chrystusem, odziani w białe szaty, towarzyszą barankowi dokądkolwiek idzie. Z radością błagajmy Boga, który jest koroną wszystkich świętych. Przez przyczynę świętych wybaw nas, Panie. Boże, Ty w swojej mądrości ustanowiłeś apostołów fundamentem Chrystusowego Kościoła. Zachowaj swych wiernych w posłuszeństwie ich nauce. Przez przyczynę świętych wybaw nas, Panie. Ty udzieliłeś męczennikom tak wielkiego męstwa, że przelaniem swej krwi dali o Tobie świadectwo. Spraw, aby chrześcijanie byli wiernymi świadkami Twojego Syna. Przez przyczynę świętych wybaw nas, Panie. Ty udzieliłeś świętym dziewicom niezwykłego daru naśladowania Chrystusa w Jego dziewiczej czystości. Spraw,
aby wierni uznali dziewictwo Tobie poświęcone za szczególny znak przyszłego życia w niebie. Przez przyczynę świętych wybaw nas, Panie. Ty przez świętość ludzi objawiasz nam swoje oblicze i swoją naukę. Daj, aby wierni czcząc świętych coraz bardziej zbliżali się do Ciebie. Przez przyczynę świętych wybaw nas, Panie. Wprowadź zmarłych do wiecznej Ojczyzny razem z Dziewicą Maryją, świętym Józefem oraz wszystkimi świętymi. Przez ich orędownictwo dopuść nas również do wspólnoty z nimi. Przez przyczynę świętych wybaw nas, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący wieczny Boże, Ty pozwalasz nam w jednej uroczystości czcić zasługi wszystkich świętych. Prosimy Cię, abyś dzięki wstawiennictwu tak wielu orędowników hojnie udzielił nam upragnionego przebaczenia. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.